A vidíte, toto je môj nový bicykel. Volá sa Friedrich. Prvý. Dobre, ja už musím ísť na nerob to. Čaute. Bye bye. Muka. Čaute. Au, moja noha. Ty sa zmenuješ. Au. Kde ideš do zadku? Čo? Kde ideš do zadku? Ja? Hej. Ti ukážem moju jazdu najnovšiu. Volá sa Svieža pamäť. S tým tvojim pupkom? Dobre. Nie, maminka. Mamo. Dajcie z wami. Ahoj. Patrz, ty, hej, so świeckim. Kosti, pójdziemy tam z wami, nie ciągnął cały żywot, ty, na tu.